Hi. So, би сүүлийн бичлэг оруулсны дараа манай найз Чука надруу sending questionnaires to my past crushes гэдэг бичлэгийг явуулсан. Тэгээд намайг энэ бичлэгийг хийгээд оруулаад үзээрэй гэж зүгээр санал болгосон. Instagram-аас яг та нараас энэ бичлэгийг үзмээр байна уу, үгүй байна уу гэж асуусан хүн та нар бүгдээрээ yes гэсэн. Би тэр no гэдэг юм би өөрөө дарсан. Анх юм шиг их дүгэн бол амар ингээд oh it's really exciting, it's gonna be cool. Тэгээд би өчтөр орой яг тэр questionnaire form ингээд хийсэн байхгүй та гэсэн чинь just the thought of зүгээр ингээд өмнө байсан сайн хүмүүс руугаа явуулна гэж бодсон чинь зүгээр одоо сайн биш л дээ. Гэтэл тухайн цаг үедээ сайн байсан хүмүүс шүү дээ. Тийм болохоор oh my god. Угаасаа тэгээ сайн хүндээ сайн гэдэг хэлэх ямар амар эдийг мэдж байгаа. Тэрэн дээр би нэмээд одоо 7 хүн нэгэн зэрэг хүмүүс сайн байсан гэдэг хэлэх гээд явуулах чинь. Okay. За эхлэхээс өмнө би зүгээр өчтөр ямар асуулт хийснээ би харуулъя. The title is I used to have a crush on you. And hey, if you receive this form, then it means that at some point in the past I used to have a crush on you. My friends suggested me to make this video and my followers really wanted to see it. So no other motives than the good content from my YouTube channel. So don't feel awkward. Thank you for helping me. Sincerely, Bunny. So the first question is, do you know me? Yes, no, maybe. Mini. Oh my god. Миний одоо явуулж байгаа зарим хүмүүс намайг мэдгүй ч яж болно. Like ганц хоёроо дуулсан ч хүмүүс байгаа. So like what's your name? You don't want your name to appear in the video. Please type a fake name here. Do you know that I liked you? Yes, no. I had my suspicions and others. If you knew, how could you tell that I liked you? Did you ever like me? Yes, no, kinda. Rate my physical appearances from 0 to 10. And rate my personality. Nope, bad vibes to you're awesome. And what was your first impression of me? And what terms are we on? 0 to 5. How awkward is this? It's cool through very awkward. And any other comments. Яг би заримдаа нэг санаа зовхгүй. Зарим нь өмнө сайн байсан хүмүүс одоо амар дэжгүй сайн найзууд. Зарим нь like сүүлийн 4 жил ерөөсөө ярьж байгаагүй. Тухайн үед мэддэг байсан ч гэсэн нэг амар харилцаж үзээгүй болохоор окей, зүгээр би явуулнаа. За хамсахгүй. Oh my god, they're oh my god, online. It's so good online so good. Oh my god, I'm gonna fucking kill myself. Wait, Veggie Hanana. Oh my god, we Belmarena. That's a bichita. Oh my gosh, shit. Yata. Kaya also. Huye bi yuichu. Oh my god, okay. Yana bi yuhi getana. Hushe manaka namag bellodachi. Би нэг өндрөн бүр биччихэж үзэж байгаагүй юм биш үү? Яна хариуч. Oh my god. Хүйээ. Одоо зүгээр би амар cool байна. Ер нь амар cool ах хэвээр байна. I'm cool. I am very cool. I hate you, Choka, for putting this idea in my head. За явуулчлаа. Одоо зүгээр бүгдээрийнхээ хариултыг эрхийг хүлээе. Тэгэхээр forms questionnaire явуулаад одоо 24 цаг боллоо. 7 залуу руу явуулсан. Тэгээд 5 нь хариу өгсөн. Нөгөө 2 нь хариу өгөөгүй, which was fine. Because хариу өгөхгүй байх гэж бодсон. So, би бичлэгэн дээр англи монгол хэлээ толж ярина. Ягаад гэвэл энэ дээр бас монгол биш гадаа залуу орсон болохоор хэлж байна. Яг би бичлэгэн дээр энэ залуучууд бүгдээр орно гэсэн. Тийм болохоор гэтээ fake name юм өөрийнх нь нэрээ гаргамааргүй бол надад зүгээр хуурамч нэр өгөөрэй гэсэн. So, Desmond Yanfuget залуу says it's fine. And then өөрний залуу өөрийгөө Bradman and then the other one called himself Joe. Тэгээд нөгөөх нь өөрийгөө түшиг гэж зүгээр түшгээрэл явж байгаа юм байна. Yo, I'm gonna like die out of secondhand embarrassment from this video. You guys better like and share this video
because яг одоо миний нүур амар халаад байна. What the fuck? Okay. So, did you know that I liked you? гэдэг дээр Joe and I had my suspicion. Tushik, yes. Yanfu, no. Breadman, I had my doubts. And Desmond says I had my suspicion. I mean, yeah, this is pretty good. Darachon, if you knew, how could you tell? Hiromi Jisumbol, yes, Mitsume. Joe said drama. Yeah, I'm proud of it. Tushuk said, you confessed to me on a freezing cold night. Yes, I did. Okay, so Tushuk, like, we're cool, we're friends, it's totally fine. Tushuk даруун жилээсэн байсан. Тэгээд нэг өдөр зүгээр хэлмээр санагдаад тэгээд яаж хэлэх юм мэдэхгүй. Like, here's the thing about me. If I know that I'm going to put myself in an uncomfortable or like an awkward situation, I make sure that I have an escape plan. So, яг ингээд төлөвсөн хэлдэг өдрийнх нь дараачийн өдөр нь би Сингапур өвлийн амралтаараа явах хэрэгтэйсэн байхгүй та. So, тэр нь миний яг escape plan байсан. Яг маргааш өглөө нисэхсэн. So, I was like, okay, өмнөх оройн би шигт сайн гэдэг. Тэгээд маргааш нь like I don't have to deal with this. Goodbye, get to a should leave. Хийх юм плантай байсан. And that's exactly what I did, okay? Би тэгээд 2-3 7 дараа ирсэн баха. Next, Yanfu Nikim Pichakoan. Тэгээд Breadman says I had no idea LMAO. Breadman манай доотлын ангийн нэг залуу байсан. Манай сургууль жил болгоо зуны амралтаар ямар нэгэн тусланд руу явдаг. Би яг 9 дугаар анги төгсөөд 10 дугаар анги руу гарч ирсэн. Тэгээд Breadman-ыг 9 дугаар анги руу орж ирсэн юм аа. Тэгээд ер нь тэр туслан дээр ер нь шинээр ирж байгаа 9 дугаар анги хүүхдүүдтэйгээ яг уулзах боломж байдаг ахгүй да. Тийм. Тэгээд анх Breadman-тай уулзчаад I was like, oh my god, he's really cute and he's like really cool. Тийм. Тэгээд анх үгэн бол тэнд зөвхөн Breadman-ыг сонирхож эхэлжсэн. Тэгээд дараа мартаад байж байгаа сүүл рүү 12 дугаар ангида за сэтгэлтэй олж эхэлсэн. Тэгэл yeah, that's it. Okay, дараачихan. This is pretty fucking obvious. Oh my god. Yeah, it was like so fucking obvious. I did not even try to hide it. Thank you for being honest, Desmond. So, daraaчихan, do you ever like me? Woo, okay. Joe said kinda, yeah. Tushik said no, of course. Yanfu said no, of course. Bradman says kinda. I kind of knew too. And Desmond says I prefer you as a friend. Yeah, I prefer you as a friend too. Like, it's totally fine. Rate my physical appearance. Joe said 8, Tushik said 8, Yanfu said 7, Bradman said 8, and Desmond said 7. That's a good number. I like it. That's a good number. Okay, and rate my personality. Joe Zorgagene. Are you sure about that? Okay, and Tushik said 10. Okay. And then Yanfu said 7. Wow, 7. I actually did not expect that because like I knew Yanfu when I was like way little when I was in primary school. That was back in 2010 or 11. So that's actually pretty cool. Breadman said 10. Yes. And Desmond said 9. I'm actually feeling really good about this. Okay, I like this very much. What was your first impression of me? Joe said cool. Tushik said very chill and helpful since you and Anne came up to me and asking if I need help on my first day of MT. Yanfu said I honestly can't remember. It was long ago. Yes, it was very long ago. I don't even remember my first impression of him either, but he was a really nice guy. Back in primary school, like guys were so awful. They were like tiny little assholes, and he was like out of all of them he was really nice, and that's why I liked him. So yeah, but I don't remember my first impression of him either, so it's totally cool. Breadman said easy to talk to, first girls I talked to in the new school. So much respect, funny and very interesting. Wouldn't mind having brunch or shit from time to time. Super chill, but not gonna lie, kinda had some crazy vibes. Oh my god, so true. But that's like actually like a very, very good description of me. Like namagama ko type person man. So thank you. Oh, this is actually really cool because I think like I'm pretty intense when it comes to talk to. That's why I get like really nervous. But it's nice that you think that I'm chill and easy to talk to. Desmond said energetic. Yeah, I was energetic because I liked you. Next, what terms are we on?
ямар шихэн байгаа вэ? Тэгээ би 0-аас 5-ын хооронд харьцуулсан байгаа. 0 нь бол we don't talk. Тэгээ 5 нь бол we're chill, we're cool. Хоёул зүг. Joe said 4. Yes, we're totally fine. Зүг байгаа. Dushik said 5. Yes, we are very chill. We're good friends. Fu said 5. Yeah, we're chill. Bradman said 2. Yeah, we don't talk that much. Actually, we don't talk at all. So, yeah. And Desmond said 1. Yeah, we barely talk, so pretty accurate. And how awkward is this? Нэг би нэгээс 12-ийн дунд харьцуулсан байгаа. Нэг нь бол it's very like it's cool. 10 is like very awkward. Joe said 4, which is okay. Tushik said 1. I think you're pretty used to it like this. Yanfu said 1. Thank you for not making this awkward because I'm feeling super awkward right now, but this is like helping me calm down. And Bradman said 10. I am so sorry. But just so you know, I sent this to 7 guys, so just remember that. Okay, and Desmond said 1. Awesome! Most of you did not feel awkward about this, so thank you very much. Any other comments? And all of them wrote something, so let's get it. Okay. Short ганц линкийг явуулсан байна чинь. I'm sorry. Гөөр тэгээд яаж явуулах юм бэ? Би мэдэхгүй штэ. Дүшиг said Монгол өөрийг чинь санаж байна лээ шүү. Би Монголд байгаа бүх найзуудаа санаж байна. I miss you guys, all of you. Okay, Darachan Yanfu said, I was not expecting this, haha. We were in the same class, primary 3-4, and that was really long ago. Anyways, all the best to your YouTube. Thank you, Yanfu. Okay, Breadman says, damn, I'm gonna be in a video. First, I'm gonna give a big shout out to my boy Jesus. I have found a way, and he has been guiding me through this thing called life. Big spoiler, apparently Jesus is black. Secondly, asking a big question, I don't know if you can put this in the video, but do midgets, or short people, have average-sized penises? Or small ones? Answer if you want, but it has been bugging me for a while, and I don't want to Google it because that's kind of gay. I don't know the answer, and honestly, I don't want to search it up either. Desmond said, sup YouTube. Desmond says, hi everybody. That is it for the video. За ингээд бичлэг маань дууслаа. Та нарт таалагдсан байх гэж бодож байна. Би баг ихэнх нь англиар ярьчлаа дөө. Суултанд хариулсан бүх залуучуудаа маш их баярлалаа. I was crazy nervous. But anyways, yeah. I'm cool. I'm good. Бичлэг нь дууссан. Зөвхөн бүгдээр ингээд хариулт өгдөг нуунсан ч одоо зүгээр 50 болчлоо. Тэгэхээр энэ бүх зүйлүүдийг мэдсэн ч гэсэн мэдээгүй ч гэсэн надад нэг ялгаа алга. Honestly, like одоо like I don't really care. Again, хариу бичсэн бүх залуучуудтай баярлалаа. Hope to see you guys again soon in the future, and let's just laugh about this. Like it's totally fine. So тэгээд энэ бичлэг ингээд дуусаад like subscribe хийгээд мартаа. Тэгээд намайг Instagram дээр Bonnie B official дээр дагаарай. Тэгээд дараагийн бичлэг хүртэл түр баяртай. Bye. Damn, I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed